إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Kaum muslimin jamaah Jumat, mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna surah Yasin, ayat ke-33 sampai dengan 46. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyainaha." Padecengiwi itanna, perhatikan dengan baik. Pekkogai iyaro tana marakkoe, tanah yang tandus. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menghidupkan dari tanah yang kering tersebut. Bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menumbuhkan taneng-taneng, batang-batang, napakkegunai, dipakkegunai idi rupa tauwe. Ajunna dipake mabbola, lalu kemudian buahnya kita gunakan, kita manfaatkan sebagai makanan. "Wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun." Makkotopa naritu pole ko tana marakkoewe, dari tanah yang kering tandus tersebut, Allah Subhanahu wa Ta'ala menumbuhkan biji-bijian. Dan dari situlah koniro pada manre, koniro pada makkinanre. Memang makkeda idi punnai galungnge, dare'e. Betul bahwa kita yang memiliki itu. Betul bahwa kita yang idi tanengiwi. Betul bahwa kita yang membajaknya. Naikia yang menumbuhkan itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mengeluarkan buahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedai Puang Allah Ta'ala, "Wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nab." Makkotopa naritu seisa pole ri tanra-tanra akuasangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Allah keluarkan dari tanah yang tandus ini, engka napancajiangngi iyaro rupa tauwe dare-dare kebun dari kurma wa a'nab, makkotopa naritu anggur. "Wa fajjarna fiha minal uyun." Makkotopa naritu pada mitaki aga al-uyun, maiga sumber-sumber air, mata uwai. Yang kemudian sebagiannya dipakai minum, sebagiannya kita gunakan mappepaccing, sebagiannya kita gunakan kemudian iyanaro dipake sirangi tanetta-tanetta. Allah Subhanahu wa Ta'ala melengkapi semua itu. "Liya'kulu min samarihi." Sarekkuammengngi pole koro tana marakkoewe, napaturungi Puang Allah Ta'ala uwai bosi, nallalengi, kemudian dari situ tumbuhlah berbagai jenis tanaman, pohon-pohon, begitu pula biji-bijian, buah-buahan yang kemudian kita bisa menikmati dari buahnya tersebut. "Wa ma amilathu aidihim." Aga ngare iyaro nakkaresoai limatta. Apa yang kemudian dilakukan oleh tangan ini, mega memettonga napigau atau hanya sebagian saja? Maka di idi punna dare, idi mattaneng, kita yang menyiram. Tapi di luar dari semua itu, yang menumbuhkan, mengeluarkan buahnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Afala yashkurun?" Yakko disseng manenni yewe, magi kemudian kita tidak termasuk orang-orang yang bersyukur. Iyatu tauwe narekko de namelo sukkurukiwi pappenyamenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, majeppu paccallanna Puang Allah Ta'ala napaneddingi. Kade Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Narekko pada musukkuruki iyatu pappenyamekku, utambiakko. "Wala in kafartum," nekia narekko muassakkarengngi de muelo sukkuru, "inna adzabi lasyadid." Majeppu iyatu paccallaku, siksaangku itu amatlah pedih. Na de'na gaga dulle rampe-rampe puada idi rupa tauwe setelah melihat semua ini. Setelah melihat bagaimana tanah yang kering, lalu kemudian Allah menumbuhkan berbagai jenis tanaman yang bermanfaat bagi kita manusia. De'gaga nulle puada iye timutta sangadinna subhanalladzi, iyanaritu mapaccingi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala pole ri sininna appaduangengnge. Khalaqal azwaja, iya pancajiengngi, khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu, iya pancajiengngi tungke-tungke iyatu yang tumbuh dari tanah yang kering tersebut, mappasa-pasangeng, berpasa-pasangan. Wa min anfusihim, dan juga mengeluarkan dari diri kita ini manusia juga berpasang-pasangan. Engka uroane, engka to makkunrai. Wa mimma la ya'lamun, makkotopa naritu mega mopa de gaga ri laleng paddissengetta idi rupa tauwe daripada apa yang Allah ciptakan, baik di pottanangnge, dari tumbuhan, begitu pula binatang, hewan, begitu pula di laut. Ekkogaro egana appancajingenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kemudian nantinya bermanfaat bagi manusia. Makkotopa naritu makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhun nahara fa idza hum muzlimun." Padecengiwi tangngana, perhatikan dengan baik. Pekkogai iyaro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napancajiwi iyaro wennie, narekko poleni iyaro wennie, lalu kemudian tiba-tiba tajanna iyaro essoe teddengngi. Nanti saksikan kalau di malam hari, ketika menjelang maghrib dan masuk maghrib, tasappani makkeda tegi ro lokka tajangnge. Kemana kemudian terangnya siang ketika tiba malam, ketika datang malam. Dan kemudian pada malam hari itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kenikmatan kepada kita nasaba engkanna diasengnge pettang kape. Kita bayangkan bagaimana malam dengan gelapnya, iyatu mancaji pappenyameng, pappidalle yang Allah berikan kepada manusia. "Wa ja'alnal laila libasa." Kami jadikan malam itu pada launa salimue untuk kemudian kita gunakan istirahat. Kedasi Puang Allah Ta'ala, "Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha." Pada itani, padecengi tangngana iye matanna essoe. Yang kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikannya memiliki tempat tertentu, komoto onronna, iya mato lalenna naola. Tetap berjalan pada jalan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tentukan, esso-essona mompo matanna essoe, lalu kemudian labu matanna essoe. Sampai kemudian waktu yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Dzalika taqdirul azizil alim." Iyawe, apa yang kita lihat dari matahari ini, itu adalah ketentuan Al-Aziz. Biasanya Aziz, napigoi iya melo napigoi. Dan belum pernah kita melihat bagaimana matahari ini makkeda wettu mompoi nappa nalisu pemeng. Tidak. Tapi berjalan dan beredar pada tempat dan jalan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wal qamara qaddarnahu manazilah." Makkotopa naritu ketengnge. Padecengi tangngana ketengnge. Perhatikan bulan tersebut. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga menentukan tempatnya dan menentukan kadarnya, hatta 'ada kal urjunil qadim. Iyatu ketengnge narekko, ya, bunga mompoi, lalu kemudian mulai dari sini berputar, berputar, gangka sokkuna menre ko yase. Lalu kemudian kembali lagi kal urjunil qadim. Yakko dipasitangngai sibawa tunrunna karomae pada siseng modele'na. Tidak percaya, narekko lisuki mate ko di bolata, lalu atau mungkin setelah salat, tapasitangnga iyaro makkeda, "Oh, pada-pada tunrunna karomae dengan gerakan bulan tersebut, mulai dari mappamula, ya, mompo ketengnge sampai kemudian sempurna, itu seperti apa yang dijelaskan di dalam Al-Quran. "La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar, wala lailu sabiqun nahar." De to tu nengka ditawi iyaro matanna essoe naliwengngi ulengnge, ketengnge. De to nanengka ditai makkada sicampuru'i yarega iyaro wennie naliwengngi essoe, yarega nasisapi, yarega nasibetta-bettang, de. Tapi semuanya berjalan sesuai dengan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa kullum fi falakin yasbahun." Tungke-tungke iyewe appancajingenna Puang Allah Ta'ala, ko matoro onronna, ya matoro lalenna naola, pada-pada pura napattentue Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotopa naritu, makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun." Pada itai, padecengiwi, mamuare diala agguru pekkogai iyaro Puang Allah Ta'ala napatonang iyewe ummatnya Nabi Nuh di ase'na kappala'e, di atas perahu. "Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun." Nainappa napancajiangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pada-pada iyaro lopie yarega na kappala'e, sehingga kemudian bisa digunakan untuk menyeberangan. "Wa in nasya' nughriqhum fala sarikha lahum wa la hum yunqadzun." Padahal menengnge napuelo Puang Allah Ta'ala, cappu iyewe rupa tauwe, habis. Kalau Allah ingin menenggelamkan mereka, melo'i natellenga Puang Allah Ta'ala sininna rupa tauwe. Narekko natellengangi Puang Allah Ta'ala, Allah menenggelamkan mereka, fala sarikha lahum, degaga mulle mabbere pattolong. Tidak ada yang bisa menolong, wala hum yunqadzun, dan mereka tidak akan bisa diselamatkan. Kedasi Puang Allah Ta'ala, "Illa rahmatan minna wa mata'an ila hin." Neke narekko taitani aleta salama, malampe umuru'ta, mabbarakka, ya manenna iyatu pappenyameng, yarega rahmah, kasih sayang pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah memberikan kita umur, kalau Allah memberikan kita kesempatan hidup, maka Allah juga memberikan kepada kita mata'an, assenna-sennangeng, anyameng-nyamengeng, apa yang kita butuhkan di kehidupan ini, ila hin, gangka wettu pura napattentui Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekia makkoiro rupa tauwe. Siaga egana iye denre aya'e dirampengengngi dari tanah, dari langit, dari kemudian jenis buah-buahan, tanaman, berbagai nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan. "Wa ma ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin." Siko engka tanra-tanra akuasangenna Puang Allah Ta'ala, siko to nassakkareng, siko to giling nabbokori iyewe tanra-tanra akuasangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, padahal pada nissengngi alena bahwa dia itu adalah hamba makhluk yang lemah, degaga elo ullena sangadinna elo ullena manengmi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diala agguru pole siare-are aya'na Puang Allah Ta'ala dari surah Yasin ini, makkeda iyatu sininna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala wajib kita syukuri. Nasaba narekko de disukkurukiwi, aja'na pattambana ditajeng, nekiya paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala diruntu di lino, makkotopa naritu ri akhirat. Makkotopa naritu sininna iyewe tanra-tanra akuasangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua yang disebutkan dari tanda-tanda kekuasaan Allah itu seharusnya mengantarkan kita untuk kemudian dipadecengiwi appassewwatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkoga iyaro rupa tauwe, Puang Allah Ta'ala mperengngi sininna napparelluangnge ri wettu tuona ri lipo'na iyewe lino, nekiya sisenna marillo doangngi, sisenna makkasiwiangngi. Ketika dia beribadah, meminta, bernazar, tennia lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan tetapi kepada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, padahal naissengngi makkeda de'gaga mappancaji, de'gaga makuasa, de'gaga mappunnangi sininna sewwa-sewwae, de'gaga matoro'i sininna sewwa-sewwae sangadinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian yang terakhir, pada akkalitutui diasengnge lasa kaminang makkasolang, aga iyaro? Narekko napoleki aya-aya'na Puang Allah Ta'ala, nalettukiki Akorang, nalettukiki haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nekiya taggiling atitta, taggiling aleta diabbokori iyaro Akorangnge, makkutopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pada issengngi makkeda pura maddiolonitu umat-umat terdahulu, dan de'na masussa ri sesena Puang Allah Ta'ala untuk kemudian membinasakan semua manusia. De'na masussa ri sesena Puang Allah Ta'ala. De'na masussa ri sesena Puang Allah Ta'ala untuk kemudian natellengangi tasseddi kampong. Dan ini sudah banyak kejadian. Dan ini sudah banyak kejadian, terutama ya waktu makkukku, dan kita doakan saudara-saudara kita yang kemudian terdampak musibah dan bencana, agar Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada mereka kesabaran, dan kemudian yang menjadi korban agar Allah Subhanahu wa Ta'ala merahmati mereka, naddampengengngi sininna dosa-dosana, makkutopa ritu atassalanna. Kita yang masih diberikan air yang mengalir normal, tanah yang tidak bergerak, lalu kemudian, ya, nikmat-nikmat yang esso-essona kita datang ambil, lalu kemudian nikmati dan sebagainya, maka kemudian bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba narekko de' to sukkuru majeppu paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita akan dapatkan. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.